blood of Jesus. Jesus! You think say you dey wise? Go and cook beans. Go and cook beans. Carry your pikin go kitchen. Yes, I want this wawa. Jesus! What? You dey go Zungeru. You dey go this place. Greetings, my queen mother. Have you accomplished your mission? No, my queen mother. Jesus! Sorry, my queen mother. I'm giving you the last chance. Failure to do it, I will use you as a sacrifice. Thank you, my queen mother. Jesus! The blood of Jesus. Jesus! When the issue of Biafra came, Charlie Boy said he started in support of Biafra, we are rascals, we are this. 70 years old man. Then tear gas am. They tear gas him. He fell. He fainted. He passed out. Papa, na my girlfriend be this. Good afternoon. As you can see, two of us we match. All of us we match like this. Very soon now, I go train her finish, I go marry her. Ah, get wife. Wait, what? Papa. Hey, she. Na my girlfriend, na e tell me say make I make girlfriend so that if we grow, we go marry. I don go bring girlfriend now, dey ask me who is she. E no fine, e no see say two of us match. Wait, Papa. What is it inside your neck? Is that not what I gave to you? Wait, what? I gave you this for you to use your two eye and see something. Come. Make I come. Come here, give me. Wait, what? Eh? Where did you say you get her? Na my girlfriend, Papa, wetin be this now? Why you dey disturb my girlfriend like this? Na my girlfriend, she no fine. Na you no use the eye see am say we match. Na my For what? Is it for eba? That girl you see is not ordinary human being. Use this thing, use am see well, see her well. Photo, no be juju be that. Papa, have you seen her now? She is a half snake, half skeleton. I no know, Papa, no. Oh yes. Yankee, why? What are you doing here? Five. Because I know very well that you are in mission. Oh yes. But let me tell you one thing you have to know. Your mission can never be accomplished in my compound. I am Babi Fine. Go and ask question well. Oh yes. So if you know what is good for you, leave this compound, or else you will see the other side of Babi Fine. That way be. Photo, no be juju be that. It's too late. What? No be juju be that. Okay. Reach watch and cup of tea o. Reach watch and cup of tea o. Oh, what? This one wey you dey talk say e too late. Wetin happen for the late? Have you do anything with her? Enter, abi. Don't worry, now I go take you to my papa. No worry, go see my papa today. Make we just go house. Hey! Whoever! So, Photo. No be juju be that. Wait, what is going on? Odogwu nwoke anọkwa ya? I no dey see my penis. Igba! I know it. It is gone. Hell! It's okay, my son. When you marry your wife, I will help you to do it. I will help you to discover her. Oh yes, since you have the mind to take girl inside uncompleted building without coming to show me your father. Oh yes, you go ahead, carry her to uncompleted building and start discovering. Let me tell you, this will serve as lesson to you and to all the useless boys outside there that always everything they see, as long as it is a girl, they will carry her inside uncompleted building, begin to discover. It will serve as lesson for you. Because you saw her, it is very, very yellow, yellow like pawpaw, or cheba gị n'anya nwu bam bam bam. You took her inside uncompleted building, begin to discover. They discover. Ị na-anya ka bicycle. Igba! Ome, ofo gị n'anya. This man. It is gone, ọ nago nwa m. It is gone. What? Wristwatch and cup of tea o. You dey go Zingero. What? You think say you dey wise? Or mumu no too much? What? Chai! There is nothing to show for it. Famished, hungry, sick. Sorry o, sorry o. There is nothing to